Ҫурла уйӑхне сывлӑшпа десант ҫарӗн салтакӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӗсемшӗн вӑл ҫулталӑкри чи кӗтнӗ кун. Кӑвак беретсем е ҫунатлӑ пехота тӑшмана пӗрремӗш хирӗҫ тӑрать. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗнсӗр пуҫне никам та мар каларӑша мала хурса пурӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче сывлӑшпа десант ҫарӗ йӗркеленнӗ. Халӑхра ӑна Ваҫлей печчен ҫарӗ тесе те калаҫҫӗ. Хӗсметре пулнӑ каччӑсем хӑюлӑхпа, хӑрушсӑрлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарӗн кунне кӑҫал та пысӑк сулӑмпа ирттерчӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре кӑвак беретсем тата ҫар тумӗллӗ ҫынсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Вӗсем кунта Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечек ҫыххи хунӑ хыҫҫӑн килчӗҫ. Паттӑрсене ҫак кун республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Владимир Михайлов ӳссе ҫитсен мӑнукӗ те десантник пуласса шанать. Шкулта вӗреннӗ чухнех пӗрремӗш десантсене курсассӑн, форма курсассӑн ҫав романтика текен япалака, наверное, вӑл чуна кӗрсе юлнӑ. Ҫавӑнпа та шкулта вӗренсе пӗтерсессӗн пӗр шутпа сикнӗ. Кайран вара десантник пулма тивӗҫлӗ пулнӑ. Афганистана служить тунӑ. Чӑвашран нумай ачасем пулнӑ, пӗрле служить тунӑ ачасем. Паянхи куна та пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр. Бывший Советский Союз ачасемпе те калаҫатпӑр, пӗр-пӗрне паян кун та манмасӑр асилетпӗр пӗрле служить тунисене. Сывлӑшпа десант ҫарне лекме ачаранах ӗмӗтленнӗ вӗсем. Ҫавӑнпа десантниксене хатӗрлекен дивизи чӑн-чӑн арҫынсен шкулӗ теҫҫӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне ҫынсене пӑхнӑ, салтакран килеҫ, ВДВ, форма илемлӗ. Эпир те ҫавӑн пирки шутланӑ, ВДВа лекесшӗн пулнӑ. Ҫавна лекрӗмӗр. Ҫавӑнпа кӑмӑллакаци пире, унччен кӑмӑллакаци пире. Сывлӑшпа десант ҫарӗн кунӗнче арҫынсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Пӗчӗкскерсем вӗсен паттӑрлӑхӗнчен, хӑрушсӑрлӑхӗнчен тӗлӗнсе куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Регина Губайкина, Антон Вовк, Республика.